No, el té caliente. ¡Bravo! Ya quedó. Dicen que trae el dragón adentro. Al hablar sí se escucha, ¿verdad? Sí. Ahí viene la luna llena, mírenla, para que vean, para que vean. Ah, sí, ahí viene ya. Órale, órale. Ahorita va a aparecer el lobo humano. Bueno, ¿sí se escucha? ¿Sí me escuchan? Sí. No, bueno. El micrófono va con... Es que el micrófono va grabando al celular. Bueno, primeramente quiero saludarlos a todos, darles las gracias por esta noche que nos acompañan. Quiero también dar a conocer que esta actividad la está organizando el grupo de guardianes del cobre. Yo creo que muchos han oído hablar del grupo guardianes del cobre, que entre sus actividades está reforestar terreno aquí en el cobre, en Concha del Oro, y otras actividades como reciclar plástico también para ayudarle a la tierra a que esté limpia, porque sabemos que hay mucho plástico tirado por las calles. Nosotros en la misma casa pues quisiéramos recomendarles también que todos los envases de plástico que se ocupen los guarden en una bolsa para que no anden regados por ahí tirados en la calle. Quiero agradecer a cada uno de mis compañeros y quisiera presentarlos. Nuevamente nuestra compañera, integrante del grupo. Cada uno de los que voy a mencionar son integrantes del grupo. Está la maestra Ana María Ruiz. Mucho gusto. Bravo. Rosario de la Rosa. Bravo. Es hija también de la maestra. Está su nombre. Saraí. Bravo. Sandra. Y Sandra también está con nosotros. Gracias. El ingeniero Pantoja. Juan Pantoja. Bravo. Nuestro compañero Antonio Bravo. Sánchez. Antonio Sánchez, que también está con nosotros. No sé si haya por aquí otro compañero más. No sé En la tarde estuvieron algunos, pero ya se retiraron por cuestiones de compromisos que tienen esta tarde. Así, nosotros también, Marina. Y Roberto Cisneros. Y quiero también saludar a todas las personas que nos acompañan en esta noche, amigos de allá de Monterrey, de Saltillo y de Concha del Oro, y de otras partes del estado. Entonces quisiéramos que disfrutaran esta tarde, esta noche, con esta pequeña Humeada. lunada o fogata, como quieran entender, y disfrutemos de estos panecillos tan preparados ricamente artesanalmente por la familia De la Rosa Ruiz. de la Rosa Ruiz. Ruiz. Y lo estamos ofreciendo con mucho afecto y cariño para todos ustedes que nos acompañan en esta noche. Y pasando a otra cosa, yo quisiera también comentarles que estamos aquí en este pueblo de Aranzazú del Cobre, que para todos nosotros es un lugar muy atractivo y bonito, y de una forma o de otra lo estamos promoviendo turísticamente para que las personas no conocen este lugar, las personas que ya vinieron, los inviten, ¿verdad? Que los traigan, y los que ya vinieron, pues que nos sigan disfrutando. Y yo creo que las personas que ya están aquí ya han venido 1, 2, 3 veces y si no me equivoco, creo que les ha gustado. Entonces, les voy a dejarle la palabra a mi compañera Rosario o a alguien más que quiera tomar la palabra. Rosario. Continuamos.
Bueno, a mí sí me gustaría tomar tantito la palabra, nada más retomando lo que comentó Don Chon. Nosotros somos como un grupo ecológico que nos gusta concientizar a la gente sobre la importancia que tiene este espacio, ¿verdad? Aranzazú del Cobre. Yo imagino que todos hemos ido en muchos lugares, quizás somos viajeros, nos gusta ir a acampar, pero reconocemos que aquí tiene algo especial, algo mágico y quizás es lo que nos sigue trayendo. A lo mejor un sentimiento, un recuerdo o algo nos atrae. Hemos escuchado de él, hay muchos documentales, podemos buscar en internet, en YouTube y pues a nivel, digamos, internacional, yo creo que Aranzazú del Cobre se conoce. Somos un grupo, Don Chon es nuestro presidente, él está encargado de, pues, de la cabeza de nosotros. Yo soy la secretaria y así como tenemos varios departamentos, Toñito es el encargado de senderismo. También acá tenemos germinación de semillas, tenemos comunicación y tenemos reforestación. Entonces hacemos varias actividades, tratamos de tener esta organización y involucrar a la población en estas prácticas sustentables. O sea, ahorita lo que queremos es, pues, aparte de que nos conozcan, también compartir un momento, ¿no? Cada año venimos y a lo mejor no nos conocemos tal cual o nos hemos visto, pero nunca nos hemos saludado. Entonces creo que ahorita podemos cambiar eso y tratar de saber quiénes somos y qué nos sigue trayendo aquí a Aranzazú del Cobre. Ahorita que se acabe la fumadera. ¿A alguien le gustaría comenzar? ¿Quién le gustaría presentarse y contarnos alguna anécdota, alguna historia? Algo que, no sé, que los represente o que los siga moviendo a visitar este espacio. No se empujen. Venimos de Monterrey, algunos les gustaría que alguien quiera tomar la palabra. Bueno, levante la mano, ¿quién viene de Monterrey? Monterrey por acá. ¿Quién viene de Saltillo? Ok, de Concha. De otro lado, ¿dónde nos acompaña? Apodaca, Nuevo León. Salinas Victoria. Salinas Victoria. Ok, ¿alguien nos gustaría les gustaría compartirnos por qué está aquí? No, pues yo porque vengo con ellos. Yo porque me trajeron. A mí me trajeron ellos que Te secuestraron. Bueno, yo vengo porque mi mamá... Bueno, yo vengo porque mi mamá es originaria de aquí y ella siempre nos ha indicado que vengamos a acompañarla para saber dónde ella nació, de dónde se crió y todo. Y nosotros somos, yo y mi pareja somos de Salinas y mi hermana es de Apodaca y mi cuñada de Ramón de Nuevo León. ¿Cada año viene? Sí, a veces vengo un año sí, un año no, por cuestiones de trabajo, pero mi esposo por cuestiones de trabajo. Pero pues nos gusta venir nosotros por acá. ¿Y las personas que están aquí rodeándonos los conocías? ¿Ya habías platicado con ellos? Ya estoy hablando yo. Sí, pues vengo con mi familia y nos gusta mucho porque es amigo de mi mamá. Ajá. Y ya los había visto ustedes anteriormente que nos daban. ¿Alguna anécdota que te gustaría compartir? Me llama mucho la atención el cerro de la bruja que está ahí. Ajá. Quisiera conocer la historia de ahí, no sé si lo ¿Pudiste ver la imagen de la bruja? ¿En qué aspecto? El cerro se llama La Bruja porque tiene el rostro de una bruja, es el cuerpo de la bruja. Sí, sí, ¿Lo viste? Sí, Don Chon, ¿le gustaría contarnos la historia del Cerro de la Bruja? Bueno, sí, a grandes rasgos voy a platicar que este cerro se le conoce como el Cerro de la Bruja. Si alguno de ustedes ya lo ha visualizado, se darán cuenta que la bruja tiene la cara mirando hacia arriba y tiene una barriga también, entonces es una bruja embarazada. La historia de esta bruja cuenta la leyenda que en el Cerro del Temeroso, no sé si sabrán o habrán visto el caballo, el jinete del Cerro del Temeroso.
En el reliz se ve trazado como un caballo en acción de caminar y un jinete. Entonces cuenta la leyenda que hace muchos años atrás había una gavilla de bandidos y ellos asaltaban a todas las carretas que venían del sur hacia el norte por las carreteras o los caminos antiguos. Entonces esa gavilla de ladrones asaltaban esas carretas para quitarles todo lo que traían. Después de que hacían su vandalismo, venían al Cerro el Temeroso, que tenía su guarida ahí. Entonces ahí fueron acumulando ese motín. Ahí fueron acumulando ese motín que ellos tenían, iban juntando en cada asalto que ellos hacían. Dice que hay una cueva donde ellos habitaban. Mucha gente busca la entrada de la cueva al frente del reliz del Temeroso, pero en realidad se dice que está atrás o a un costado del Cerro Temeroso, porque se cuenta que esa gavilla de ladrones entraba con 3 caballos a la cueva. Entonces, si vemos que el reliz está muy alto, está muy difícil para subir por allá, es muy probable que la entrada del Temeroso esté por atrás. Pasaron los años y esa gavilla se fue desintegrando. Se fue desintegrando por motivos que no sabemos. La cuestión es que quedaron 2 integrantes de esa gavilla, que fue el jefe de la gavilla y yo y 2 compañeros de él, que fueron los que ya supuestamente todo el tesoro que ellos habían acumulado ya era para ellos. Pero ya ven que la envidia nunca falta. Y el jefe decidió deshacerse de sus dos integrantes, ¿verdad?, que andaban con él. Entonces, al deshacerse de ellos, él se quedó con el botín, viviendo en esa cueva. Ay, sí, pobrecito, le estoy echando la... Viviendo en esa cueva, cuidando el botín que tenían acumulado. Luego, con el tiempo, él decidió buscar una hechicera de una ciudad muy lejana, supuestamente de España. Esa hechicera vino y hizo un trato con él porque él la mandó traer. Luego hicieron un pacto de que él quería quedar inmortalizado de una forma o de otra en el cerro. Entonces el acuerdo fue que él al morir tendría que resurgir su figura de una forma o de otra. Y el resultado fue de que él pasó a la inmortalidad en ese jinete, en ese caballo que está en Cerro Temeroso. Ahí está para toda la vida. Pero después de haberse conocido el jinete negro de ahí el Cerro Temeroso y la bruja, tuvieron un idilio y se cree que el embarazo que tiene esa bruja es producto de los amoríos que tuvo con el jinete negro, el Temeroso. Y al morir los dos, se iban a inmortalizar. Ella en el cerro de enfrente, que es el Cerro de la Bruja, ahí quedó ahí inmortalizada. Y el jinete negro allá en el Cerro del Temeroso. Y se cree y cuenta la leyenda que con el tiempo ese producto va a salir algún día, va a aparecer algún día en esta región. Y se cuenta que dice que este pueblo ya tenía la consigna de que con los años iba a quedar solo y abandonado este pueblo, a causa supuestamente de la maldición de la bruja y el jinete temeroso.
Y ahora estamos viviendo esa ausencia de gente aquí de trabajo y estamos viviendo en un pueblo que le llaman pueblo fantasma. Pero yo creo que esa soledad que hay en este lugar es precisamente lo atractivo y lo bonito de este lugar que estamos disfrutando y estamos gozando. Pero ese es el motivo de que haya quedado inmortalizado el jinete negro, el temeroso, y la bruja embarazada de aquí de este pueblo. Según se cuenta la leyenda que hay otro relato que lo describe más a fondo, pero es la misma razón, el mismo relato que les estoy contando. Y eso es parte de la leyenda del Cerro Temeroso y el Cerro de la Bruja. Muy bien, padre. Bravo. Gracias. Si alguien tiene algo que comentar sobre eso, puede hacerlo. O si tiene alguna pregunta o tener algo. Yo tengo una duda. A ver. Habían comentado, bueno, he escuchado historias que tienes que tirar, bueno, ahí en el Cerro del Temeroso, que si tiras un bebé recién nacido, cargas la ciudad. Tiene una herida en la espalda. Es lo que he escuchado. Si un bebé recién nacido cae del Cerro del Temeroso, haz cuenta que se convierte en una ciudad aquí mismo arriba. Eso también es parte de la leyenda, pero eso es cuestión para buscar el tesoro. Se dice que para poder obtener el tesoro y desencantar la cueva donde está el tesoro, habría que lanzar un niño recién nacido del Picacho del Cerro Temeroso. Inclusive hubo un tiempo atrás, también muchos años atrás, que vinieron unos americanos en busca de una persona que quisiera venderles un recién nacido para hacer Ese acto. Pero realmente ¿quién lo iba a hacer? Nadie. Y eso sucedió, a eso vinieron, porque conocían la leyenda. Pero se cuenta que el Cerro Temeroso hay un río subterráneo y que al desencantarse la cueva, Tiene miedo al cohete. brotaría un torrencial tremendo de agua y nuestro pueblo se inundaría. Entonces, no sé si alguien ha oído sobre ese relato. Yo, don Chon, tengo una duda. Bueno, a mí me platicaban mis bisabuelos que hubo un tiempo que aquí en el Cerro de la Sierpe bajaba una víbora que era de agua. ¿Es algo similar a lo que usted comenta del Cerro del Temeroso? Bueno, Ajá. eso es lo Ya, hija, ya se que quitó el... lo que concierne al Cerro Temeroso y al Cerro de la Bruja. Esa es la parte mayor que les he contado sobre ese aspecto. Ajá. Pero el Cerro de la Serpiente tiene otra leyenda. El Cerro de la Serpiente es el que está enfrente del Cerro Temeroso. Sí. Hacia allá, hacia el oriente. Arriba de las huertas. Arriba de las huertas está el Cerro de la Serpiente. El Cerro de la Serpiente se le llama porque años atrás, se dice que en un tiempo iba a llegar de hecho llegó una gran tormenta en el pueblo, pero que la gente temerosa de ver cómo los nubarrones lo limpiaban en el viento y que estaban cargados de lluvia, la gente temerosa fue y consultó al cura que estaba en la iglesia, para que hiciera un conjuro, que saliera y viera lo que estaba sucediendo en el cielo, porque la gente estaba asustada y fue un grupo de gente a la iglesia, tocaron su puerta ahí para que saliera y explicarle el motivo de que por qué lo estaban buscando. Entonces fueron ya el cura los atendió, ya salió y vio lo que estaba sucediendo en el cielo. Entonces él tomó todo lo necesario para hacer un conjuro.
que porque venía una gran culebra de agua, una gran culebra de agua, que era muy maligna para el pueblo, que podía ser demasiado destrozos en el pueblo. Entonces el cura hizo, junto con el servicio de gente, acudieron a un lugar cercano para hacer el conjuro a esa culebra que estaba en el cielo. Entonces hicieron el conjuro y la culebra de agua cayó de sopetón o de golpe, que cayó en ese cerro. Y ahí quedó, grabada. De hecho, allí está grabada. Hay personas que han ido a ver y han visto algo así similar como que está ahí formado como una culebra. De hecho se ve así, si uno le halla forma, se ve la cabeza del animal que Pero viene bajando. Pero Y viene la gente dice que era una culebra de agua. Ellos se imaginaban un gran viborón tremendo, Sí, ¿verdad? sí. Pero no, en realidad era una culebra de agua. Pero de agua. Que ya con el conjuro cayó ahí, todo quedó grabada allí. Sí, y ese es el relato por eso a ese cerro se le llama Cerro de la Sierpe o Cerro de la Serpiente. Y por ese motivo se le dio ese nombre. Y esa es parte de la leyenda de ese cerro. Cerro de la Serpiente. No sé si haya algún otro relato, algo una plática más diferente de lo que ya conocemos. Si alguien tiene algo que comentar sobre ese cerro. Yo tengo una pregunta. A ver. Bueno, es la primera vez que vengo yo aquí, ¿verdad? Siempre me dio curiosidad por qué las minas fueron abandonadas y cuál era el propósito de la puerta del cielo desde el principio. Bueno, en primer lugar, la puerta del cielo, su nombre verdadero era la sección del 9. Sección del 9 se le llamaba así porque había un cable aéreo, como canastillas donde llevaban la carga. Salían de acá de las minas de San Carlos, de aquí las minas de cobre, y pasaban y atravesaban por las huertas, llegaban hasta Concha del Oro, hasta la fundición. Entonces esa era una de las secciones, que era la sección del 9. La función que tenía ese arco ahí es que allí tenía unas viguetas de fierro. De hecho, hay todavía una ahí, había dos, pero cortaron una y se la llevaron. Pero ahí está, en esas cargadores de fierro, que son viguetas grandes, allí estaba un cable y de ahí salía una carrucha que bajaba. Y por ahí subían todo lo que necesitaban, maquinaria, madera, para trabajar las minas. Esa era la función que tenía esa carrucha, que era la sección del 9, y que ahora la gente se le da por llamarle la puerta del cielo. Y se le llama puerta del cielo porque ese arco tiene varios escalones para abajo, parece que son 32 o 36. Cuando usted viene subiendo los escalones, lo único que ve a través del arco, ve el cielo. Por eso se le llama la puerta del cielo. Pero su nombre antiguo era la sección del 9. Y esa era la función que tenía. Tenía una carrucha y con cables largos hasta allá, hasta la mina del Socavón. A un lado hay una base de concreto, de piedra, y de ahí estaba lo que era ¿qué sería el molino? ¿Cómo le llaman? Lo que giraba para enredar el cable. El malacate. El malacate, tipo malacate. Y ahí dependía hasta subir acá hasta la puerta del cielo. Y esa es la función que tenía. En cuestión de que por qué las minas ya no trabajaron. Al principio de la minería, los que empezaron a trabajar las minas aquí desde el siglo XVII, XVIII, XVI, todavía atrás, lo trabajaron los españoles, con apoyo de indios esclavos que ellos traían, tlaxcaltecas y de otras razas, y indios huachichiles que lograron aquí esclavizar. Entonces, todos ellos trabajaron la minería, comenzaron la minería porque los indios ya conocían los hilos de los minerales, inclusive conocían el oro, sabían el proceso. Recuerden
que los aztecas allá en México ya traían brazaletes, collares y todo eso de oro. Entonces ellos ya sabían el procedimiento y conocían los minerales y ellos, los españoles, se apoyaron con ellos. Al paso de los años vino otra administración que se llamó la Mazapil Copper Company de Inglaterra. Ellos trabajaron también todas las minas de aquí y ellos le dieron un gran auge minero, mucho trabajo aquí a la minería, explotaron todas las minas de aquí con los mineros y el precio de los metales. Ya mejor dieron por terminado los contratos laborales, despidieron a toda la gente y lo que hicieron fue cerrar todo y se acabó la fuente minera de aquí en el cobre. Mucha gente empezó a migrar a Concha del Oro, a México, a Monterrey, a Saltillo, que ahora son muchos de los que ahora están viniendo aquí, que en Monterrey y en Saltillo se organizan para organizar las peregrinaciones y traer los grupos de gente, de personas que son los que le están dando vida y tradición a estas peregrinaciones y a esta fiesta. A ese motivo todos estamos aquí y de una forma o de otra nosotros también estamos tratando de promover turísticamente lo que es Aranzazú del Cobre para que esto no quede en el abandono totalmente. Que de alguna forma o de otra la gente se interese por conocer estos lugares, que vengan y paseen y traigan sus familias y que se acuerden de que aquí están sus raíces y que sus familias los vengan a conocer y que le vayan agarrando amor al terruño, como lo dice. Entonces por eso es una de las razones que toda la minería se acabó. ¿Me permiten? Claro. Yo nada más quiero aportar un poquito con respecto a la Puerta del Cielo, como comúnmente se conoce a nivel internacional. La Puerta del Cielo es una ingeniería, no es aquí de México. Aquí de hecho eran ingleses los que trabajaron esa tecnología o ese trabajo. No había una máquina que la estuviera manipulando, no había motor, no había nada de esa especie, era caída libre, era a través de gravedad, gravedad. Lo que está diciendo Don Chon era de que cargaban la canastilla de ida y de vuelta. O sea, ¿para qué? Para que se hiciera el proceso de dar una vuelta, o sea, vuelta completa. No recuerdo cuántas canastillas eran las que estaban constantemente girando. Las cargaban de aquí para abajo con material que extraían de las minas. Mineral. Era el mineral que estaba extrayéndose y para equiparar la carga utilizaban lo que él dice, algunas a lo mejor lavadoras, lo que hubiera que se necesitara aquí en el pueblo. El pueblo se dividía en dos secciones, que era el cobre y era Aranzazú, perdón, y era una línea la que nada más los dividía. Entonces aquí era mucho tenía sus cantinas, tenían su centro social, tenían muchísimas cosas. Imagínense el hervidero de gente que había aquí, porque están las tapias, está el entorno. Era un lugar lleno de música, vivo, o sea, gente contenta, gente alegre. ¿Y qué pasó? Se acabó la mina, que era con lo que lo sustentaba, y pues a emigrar. ¿Por qué? Porque era gente que tenían muchos hijos de familia. Entonces, ¿cómo le hacían? De modo de quedarte aquí a llorar o no. O sea, los que lloran son los niños porque tenían hambre. Vámonos. ¿A dónde? A lo que pudiéramos. A veces se iban, como dice Don Chon, a Concha, se iban a Monterrey, Saltillo, México. De todos lados hay gente de estas raíces. Entonces, yo de veras los felicito a los que nos están visitando, que vengan y se empapen un poquito de lo que viene siendo este lugar. Este lugar es un lugar mágico, es un lugar natural que definitivamente cuenta mucha historia y sobre todo tiene mucho potencial para hacerlo turístico. Lamentablemente siempre hay desmanes, siempre hay acciones negativas,
Yo los invito como parte de un comité que estamos nosotros o de un grupo. Ustedes vienen de visita, la mayoría, juntemos la basura, recojámosla y llevémosla. ¿Por qué? Para que esto siga preservando, esto se siga conservando y sobre todo esto nos dé la oportunidad de los que muchas veces vienen hasta dentro de un año volver a encontrarlo mucho mejor que como lo están dejando. Entonces, de veras, la Puerta del Cielo los invito a que la visiten, la vean, acá los cañones que tenemos con la naturales que se hicieron con la extracción de la mina, entonces eso les va a dar la oportunidad a ustedes de revivir y sobre todo de tener que contar a donde ustedes vayan e inviten a la gente que vengan y se empapen. Si no tienen un lugar, si no tienen un lugar a donde llegar, los invitamos en Fracción Huertas. Ahí nada más avísenos que vienen y con todo gusto les preparamos para que ustedes se sientan como en casa, ¿sí? Porque para nosotros es un gusto contar con ustedes y sobre todo que se fomente el turismo, porque el turismo es ingreso para los que vivimos aquí, ¿sí? Muchas gracias. Otra cosa que también quiero agregar es que realmente los ingleses trajeron la tecnología. Ellos trajeron el cable aéreo, trajeron el teléfono, el ferrocarril y ellos hicieron las construcciones que están de la fundición ahí en Concha del Oro, y las fincas que estaban aquí también, todos tenían el tipo de casas inglesas de techos de 2 aguas de lámina. Esa es la influencia de los ingleses. Ellos construían de esa manera, de esa forma. Entonces, todos ellos fueron los que nos dejaron pues, muchas cosas aquí, ¿verdad? Que todavía podemos contar y apreciar, porque todo eso vale la pena seguirlo conservando, seguirlo comentando, como dice la maestra, para que las demás personas lo conozcan y lo disfruten y vayan aprendiendo un poquito de la historia que tenemos nosotros aquí en Aranzazú. Gracias. ¿Alguien más quiere tomar la palabra? ¿Alguien quiere comentar algo? ¿Alguna historia? A ver, ¿cuál es la razón por la que vienen aquí al Cobre? Aparte de la uñada. Nos gustaría conocer sus inquietudes, algo que quieran comentar, porque cuando ya nos vamos dicen, yo quería decir esto, pero me da vergüenza. No tengan vergüenza, estamos en familia. Vemos, estamos a oscuras. Estamos en familia, diga. ¿El pueblo originalmente fue fundado por ingleses o por españoles? ¿Perdón? El pueblo fue fundado. ¿Originalmente fundado por ingleses? Sí, fue por españoles al principio, luego ya fue, digo que cuando vinieron los ingleses, entonces ellos fueron los que le dieron el auge minero, ¿verdad? Y que le dieron un realce, pero los españoles fueron los que empezaron. Entonces, de ahí lo mismo que así se fue construyendo poco a poco, con influencia de varias razones sociales, pero los que empezaron fueron los españoles, luego los ingleses y ustedes saben que mucha gente me pregunta que cuánto tiempo tiene el panteón de fundado. No tenemos una fecha exacta, al menos yo no la tengo, pero recordemos que como va creciendo un pueblo, va creciendo un panteón también. Entonces las mismas fechas que tiene desde que se inició un pueblo, ahí empezó prácticamente a crecer el panteón. Don John, yo quiero que me cuente algo sobre la escuela que antes estaba aquí, donde estaban las monjitas, que eran maestras. El convento. El convento que estaba aquí. ¿Alguien quiere comentar eso? No. Me dice mi mamá que ella estudió aquí, ¿verdad? Y dice que sus maestras eran monjitas. Sí. Yo quiero saber más de eso. Bueno,
nosotros lo que tenemos de conocimiento es que atrás de la iglesia hay un patio. Ahí tiene varios salones, porque allí estaba el colegio. Y allí ese colegio lo atendían puras monjas, puras monjitas. Entonces era un colegio, ¿verdad? Y esas pincas eran de machimbre y arriba tenía lámina. En las paredes estaba incrustado, no sé si ustedes recuerdan, los pizarrones que eran de cemento, que estaban en la pared. Cemento negro. Y muchas de las religiosas que estaban aquí, cuando ya cerraron aquí, se fueron a Concha del Oro, y otras pues se fueron a otros lugares, ¿verdad? Pero todavía hace poquito existían monjas que estuvieron aquí en este colegio. Y la mayor parte de la gente que estudió cuando estaban aquí en el Cobre, lo hicieron aquí en el colegio. Entonces, todo eso, pues con el tiempo fue cambiando, se fue acabando, pero en realidad sí hubo un gran colegio aquí y atendido por las religiosas. Don John, otra pregunta. Ahí se aparece una bruja. Ahí en esos salones. Si es temprano, pues mejor vámonos. No, en realidad, perdón. Una monja. Una monja. No, en realidad yo no tengo conocimiento de eso, pero es posible, porque hay gente que conoce ciertos relatos, ciertas leyendas, ¿verdad? Que muchos conocemos y muchos no. ¿Vale? Una pregunta, entonces este colegio es una rama extendida del colegio que tenemos allí en Concha, porque escuché hablar por allí a una de los monsiváis que el colegio lo pasaron al que ahorita sí, conocemos, que es el Colegio Concepción. De hecho se integró al que ya estaba en Concha del Oro, porque ya el colegio de Concha del Oro, ya desde 1940 y tantos ya estaba ese colegio, ahora por 1950, 1940 y tantos. Ya estaba ese colegio, y cuando ya cerraron aquí, se fueron y se integraron muchos al colegio. Por eso las religiosas de aquí pasaron para allá. Sí. Sí, porque a mí me platicaron eso, que aquí estaba primero el colegio que está ahorita allá en Concha, y se llamaba Colegio Concepción. Colegio Concepción. Y tenía la mayoría de los niños de aquí estudiaban en este colegio. Don John, ¿quién hizo la carretera esta para llegar aquí? ¿La carretera del Empedrado? Sí. Bueno, eso parece que fue una organización de allá de Mazapil. ¿Sí recuerda usted, señor? Mano de obra de los presos. Con mano de obra de los presos, ¿verdad? Era mano de obra de los presos. Sí, pero alguien... Los que coordinaban eran... Don Desiderio. Uno fue Desiderio, ¿verdad? Sí. Don Desiderio. Pero esa carretera fue hecha en el año de 1960. En 1960. Y el único camino que había para llegar aquí era el camino real, el camino antiguo. Y en ese se transitaba nada más por medio de recos en caballos, en burros, o a pie. Por allá circulaba toda la gente que vivía aquí, iba a Concha, el camino antiguo. Y es un camino... ¿Dónde sube acá, don? Sube aquí en el puerto, aquí luego. Ahí no está la casa grande, esa blanca que está ahí, a un ladito, ahí está, por ahí entraba, y por ahí salía. Y este camino, quiero que sepan, que llega a Salaverna, Mazapil y todas las comunidades de allá abajo. Entonces de ahí sigue una brecha que llega hasta Viesca, Coahuila, y de Viesca, Coahuila hasta Torreón. Y ahí por la carretera... ¿No pasa por Real de 14? No. ¿Cómo? ¿Ese camino no pasa por Real de 14? No, porque el Real de 14 está para allá. Y esto que estamos comentando va hacia el poniente. Hacia Durango, ¿no? Allá. Llega hasta Torreón y se entronca con la carretera Durango y todo. Sí. Pero es... Yo tenía entendido que está Real de 14 atrás de Mazapil, ¿no? No, Real de 14 está acá en el estado de San Luis. Y aquí es el estado de Zacatecas. Y estaba para ir a Real de 14, y tiene que ir por la carretera Zacatecas. Hay un entronque que se llama Santibulcio. Y luego de ahí ya sigue para Charcas y
ya que ese estaba en San Luis Potosí. Sí, era San No, Tiburcio, sí. Sí, Real de 14. Pero San Tiburcio sí pertenece a Mazapil. Sí, perfecto. ¿O está cerquita, no? Sí. San Tiburcio de Mazapil. Y eso es parte de la historia, parte de lo que nosotros conocemos, ¿verdad? Y que se lo estamos comentando para que ustedes lo conozcan. Y si tienen alguna inquietud, pregunten lo que sea. Si podemos contestarla, ¿verdad? Pues la contestamos. Don, dicen que cuando se hacían los bailes ahí en su casa arriba se aparecía una mona en la noche en la lluvia, gritaba y estaba ahí mirando a todos los que estaban en el baile. ¿Aquí donde estamos ahí ahorita? Sí, ahí estaba, donde Sí, estaba sí. enfrente. No, en realidad... Bueno, arriba o enfrente. En realidad, lo que pasaba es que como ahí están unos pirules, ¿verdad? Están unos pirules muy cercanos. Lo que pasaba es que se paraban las brujas. Las brujas. Inclusive en las temporadas de esta fiesta sucedió que a los puesteros entre la noche les caían arriba de los toldos y les aleteaban y ¿Pero eran lechuzas? en tipo en apariencia de lechuzas, pero eran brujas y se paraban allá los pirules. Y eso es lo que tenemos. Y de hecho en las comunidades allá, para Mazapil, para Salavena, para Hay todos. nahuales. Hay nahuales. Hay nahuales y En todo eso. Mazapil hay nahuales. Hay nahuales también. Sí, brujas. A los transportistas que traen los camiones que transportaban gente de Mazapil a Concha, ya por la tarde o en la noche se les aparecían las brujas en el camino. ¿Qué tan cierto es que cuando venía gente antes en camión, cuando subía camiones así para acá, cuando venían a visitar, a veces de regreso se caían así en la carretera? Camiones de transporte que venían para acá. Que traían gente para acá. Pues de hecho hubo algunos accidentes, algunas camionetas que se cayeron, pero hubo un accidente que fue más comentado, fue un accidente de un camión que venía de Mazapil, un viernes 5 de diciembre de 2003. El camión venía de Mazapil, venía lleno de pasajes y al llegar a estas curvas de aquí hay una capillita verde que está por ahí, allí se fue el camión para abajo y murieron 14 gentes y otros quedaron heridos. Los que nos dimos cuenta bien que fueron 14 gentes los que murieron, de los que venían en el camión, pero se cree que después murieron otros que estaban internados en Saltillo por el mismo accidente. Y eso fue el accidente más tremendo que hemos tenido aquí, en este camino. Eso es lo que sucedió aquí. Ahí está. Ahí fue. ¿Es donde está la piedra grande pintada? Abajo hay una capillita verde. Ahí mero. Si quieres yo traigo la mochila. No le muevo nada, ¿verdad? Sí, ahorita lo traen. Con respecto a lo que dice Don Chon de las brujas, espero que no tengan miedo. Mi esposo trabajaba en botanas bocados, porque como bocados no hay dos. Y a él le tocaba surtir Mazapil, le tocaba surtir toda la región y él era como quien dice el supervisor y tenía entre su gente a un muchacho. Y por cortar camino el muchacho atravesó por aquí por el cobre, pero al ser joven se le hizo fácil. Les estoy hablando alrededor del 96, 97, del 96 al 99. Y luego ya mi esposo dijo, aquel chavo anda por allá, se les ponchó la llanta aquí en el cobre, o sea, la llanta de la combi, ellos traían combi en ese tiempo. ¿Y cuál es la sorpresa? Que eran las 12, 11 y media de la noche cuando estaban pasando por aquí y dice que se les ocurrió quedarse ahí adentro de la combi y que se veía que les arañaban la combi así, ¿sí? La lámina de la combi. A las 6 de la mañana se fueron caminando allá a Fracción. Eran dos muchachos bien asustados.
parece algo, pero dice, no, en lo personal, bendito Dios, y hemos venido a acampar aquí. Nunca nos ha pasado nada. Hemos ido a acampar a Providencia, nunca nos ha pasado nada. Entonces, no sé qué influencia traían ellos, no sé qué onda, pero sí que les arañaban, pero es que unas cosas largas se escuchaban. Yo te voy a contar mi experiencia. Es así, bueno, estos ojos lo vieron. Yo soy católica, practicante. Bueno, entonces en el mes de mayo sentí el rosario ahí en la camilla de San Huerta, mayo y junio. Y ahí mis hijos de repente me decían que yo era de la rodilla ensangrentada, porque acto religioso no hacía. Y así. Entonces fui y salimos del rosario más o menos a las 6 de la tarde. Fracción Huertas, como Concha del Oro, está rodeado de cerros. Son cerros, es un molcajete. Y yo siempre me ha gustado muchísimo los cerros. A mí me encanta ver los cerros. No sé qué misterio esconde. Y volteo hacia el cerro que está, no sé cómo se llama, que está hacia el frente acá arriba, los picachos por ahí. Y ahí yo veo un objeto ovalado. O sea, no estaba ni fumada, no estaba ni tomada, no, estaba saliendo de rezar. Y volteo y veo, y viene otra señora conmigo y le digo, mire lo que se ve allá. Y era un objeto que tenía un haz que no permitía que se viera así limpio, o sea, irradiaba algo. O sea, y lo dije, eso, le digo, observe. Está raro, le digo, vea. O sea, te digo, era más o menos las 6 de la tarde, el mes de mayo, o sea, no está ni oscuro, o sea, está el sol todavía. Y el sol está en esa, más o menos cayendo de este lado y estaba alusado ahí. Y ahí estaba un objeto ovalado